Ci matene, mi volas comenzi la semainon kun vi, raccontante ion, kion mi trovas interessa. Do mi estas en nova appartamento, do mi translokigis ses foiojn en du monatoj, ĉiam en Amsterdamo. Suffice streccia ferro, sed mi ne plendas. Cai nun mi estas en bel appartamento in Amsterdamo, cai mi volas racconti io pri ajo kiu estas ene ĝe ĉi tiu ujo. Do, attendo un momento. La unua possedanto de ĉi tiu apartamento, kiu intertempe forpasis, estis ulo el Skandinavio, kiu laboris por la nederlanda flugkompanio Kolomo. Kai li esti suffice fama homo kiu iam decidis translokigi al Amsterdamo pro la sinteno de liberezzo en ĉi tiu urbo preskaŭ pli malpli en la sesdekaj jaroj, ĉar ri havis ni diru ne convena in sex inclinoin por la epoco. Kai estas kelkaj ajoi kiu restis en la domo ech kiam li forvendis la apartamenton alla actuala posedanto kiu plu donis la apartamenton al mi. Do, ĉi tio estas afero kion mi tre ŝatas. Temas pri binoklo. Binoklo tre malnova kaj tre profesia. Kai mi volis racconti tion al vi, char vivo povas esti mirinda. Ciam okazas aferoin, kai kelkfoje aferoi ankaŭ estas belaj kai plenigas vian koron, kai la fakto ke ĉi tiu binoklo estas ĉi tie kai ke mi rajtas ĝin uzi atente, laŭ mi estas donaco. Nu, bone, ni revidu tuj poste. Revido nin tui poste por la medito de hodiaŭ kaj restu kun ni, restu kun nia videoserio. Saluton kaj bonvenon alla unua medito, Zamenhofa medito de ĉi tiu semajno. Do, mi volis trovi parton el la originala verkaro de Zamenhof, kiu klarigu la rilaton inter nia lingvo kai gia literaturo. Kai fakte mi trovis gin en la antaŭ parolo de la aldono alla dua libro 1888. Je pagio 34 mi legas. Multai credeble timos ke danke tiun vastan liberecon
La lingua internazia balda o disfalos en multae malsamae lingvoi. Notu ne danke al, sed plus nominativo, sed danke tiun vastan librezzon. Per accusativo. Tre interesse, ciù? Alia arcaismo. Sed, chiu conas iom la historion de la lingvoi, tiu comprenos che tiu timo estas tute sen fonda, char ni ciui laboro sur unu fundamento, cae tiu fundamento en havante la tutan grammaticon, cae la pli grandan parton del vortoi, ciui en la parolado estas rencontate la plei ofte, havos en la lingvo internazia tian saman signifon, ciun en ciu lingvo havis, tiu lingva materialo, ciu estis en gi en la comenzo de regula, scriba, literaturo. Estis preta grammatico, estis granda collecto da vortoi, sed multai vortoi ancora mal estis. Tiu ci vortoi estis creatai unu post unu, laula crescanta besono, cae malgrau che ili estis creatai, disse de malsamae personoi, sen ia conducanto au leg donanto, la lingvo ne sole ne disdividigis, sed, contraue, gi ciam pli unu formigis. La dialectoi cae provincialismoi iom post iom perdigis anta la fortigianta comuna literatura lingvo. Do, jen la citajo estas iom longa, sed la umigi estas tre grava, char vi povas compreni che la baso de la bona stilo de Esperanto estas nia originala literaturo kaj traduka literaturo ankaŭ. Do, tio signifas che se oni volas pli bonigi sian Esperanton, sian nivelon de la lingvo, ne eviteble oni devas legi la plej gravajn verkistojn en Esperanto, kiu estas sufiĉe multaj fakte en la relative mallonga vivotempo de la lingvo. Mi ciam miras, ciam mi excias, che flua parolantoi neniam legis ion ain crom Facebook ai affishoi cae ion, Wikipedion. Yes, mine estas contra tio. Mi volas esi tre clara. Sed, la pli bonigo de la lingvo povas nur pasi tra la ellegado de niai plei bonai verkistoi. To, vi povas ancao demandi kial mi havas sur metas citiun tocemison, char yes, mi volis paroli pri vere grava temo, literaturo, belletro, alta afero, sed lau mi, alta kai mal alta culturoi esas nur du flancoi de la sama medalo. Do, ci tio estas tocemiso cion mi accetis en Vroclavo, Pollando, en cio estas museo pri retro vid ludado. Do, temas pri vid ludoi de la sepdecai cae octecai, vi povas reconi iomete. Bildoin, estas vere malnovai. Do, mi ne volas diri che vi devas passi vian tutan tempo nur legante enuai, pesain, literaturajoin. Ne, tute ne. Sed, dediciu iom da tempo al legado de buona literaturo. Ciu, intercrampe dirite, ne devige devas esti
enua au pesa la plei bonai verkistoi estas classicai laula di fino de Italo Calvino gravega itala verkisto della antaua iarcento classicajoi estas verkoi kiui ciam havas ion por diri. Do, la originala vercaro de Zamenhof estas classicajo laula di fino de Calvino. Absolute. Nu ja, eble venonte mi povas ancao pripensi diri ion pri nia literaturo kai niai verkistoi. Sed iam estas aliai homoi tre talentai kiui faras tion do. Eble ne, mi ne scias. Komentu, reagu kai ni vidu, ĉu ne? Ĉi tiu serio ne estas nur mia, estas ĉefe mia, kompreneble, sed estas ankaŭ via. Sen via aŭskultado, sen via spektado, sen viaj komentoj kaj reagoj, ĉi tiu serio ne havus senson. Do, mi restas al mi nur nia kutima saluto al vi, antaŭen sen fine. Alia magia tago.
Yes. Dogis morgau carai, duon namasteon al vi ciui.